kaeru means a frog, or to be able to buy or to change. And kaeru means to be able to raise or have animals. So we can say kaeru kaeru, a frog which we can buy, or a frog which we will exchange. Kaeru kaeru, kaeru kaeru, or kaeru kaeru, kaeru kaeru, a frog which we can buy, or a frog which we will exchange. Kaeru kaeru, or kaeru kaeru, a frog which we can have. When we place the base form of the verb before nouns, the verb can work as the relative pronoun in English. So, kaeru kaeru can have these meanings. ペットショップにて。すみません、昨日買ったこのカエルなんですけど、ちょっとうちには大きすぎるので、カエルに変えたいんですけど。あ、わかりました。カエルに変えるんですね。はい。これなんかどうでしょう。ちょっと値段が高すぎるので、カエルに変えたいんですけど。あ、カエルに変えるんですね。はい。じゃあこれなんかどうでしょう。ちょっと気に入らないな。やっぱりこのカエルでいいです。帰ります。あ、カエルが帰る。Don't worry, I'm not too much. This is just an exercise for the Japanese pitch accent. Good luck with your studies.